Loke di'ak ba telespetadór sira ne'ebé iha namkari iha rai Timor laran tomak, espesiál ba sira ne'ebé iha munisípiu Ermera ne'ebé sintoniza programa live streaming Televizaun Timor Post. Loke di'ak, ami fila fali hamutuk ho imi husi Estádiu Café Gleno Ermera, ita sei asiste jogu semifinál entre FC Café no FC Vila Ataúro. Klube rua ne'e hanesan klube ida ne'ebé jigante, liu tiha ona oitavu, maior oitavu ka delapan besar, remata tiha ona semana kotuk. Atu hatene kona-ba jogu lokraik ne'e, iha ne'ebá iha tiha ona prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ne'ebé sei hato'o netik liafuan ruma ba ita, iha lokraik ne'e, molok ita-nia jogadór sira tama ba kampu laran. Faz favor. Ouvintes Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Benvindu mai Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera iha kampu Café de Ermera. Ohin ita asiste jogu semifinál entre FC Café Ermera versus FC Vila Ataúro, ne'ebé maka sei joga iha ohin oras ne'e. Ami hato'o mós ami-nia benvindu ba prezidente klube na'in-rua, FC Café no mós FC Vila Ataúro. Tanba ne'e ita hotu asiste jogu ba loraik ne'e hodi hadau malu atu tama ba iha finál. Ho biban ida-ne'e, ami konvida maluk sira hotu, adeptu sira hotu, atu asiste jogu FC Café Ermera versus Vila Ataúro. Di'ak, telespetadór sira, ida-ne'e maka liafuan husi prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ne'ebé konvida daudaun ona ita-nia jogadór sira atu tama ba estádiu laran. Ita asiste iha tribun Loromonu. Iha ona jogadór sira ne'ebé preparadu atu tama kampu laran. Lori ona ida no mós ne'ebá iha jogadór substituisaun sira mós preparadu ne'ebá. Ita haree jogadór sira komesa tama ona ba kampu laran. FC Café uza kalsa verde nakukun no mós kamiza neon riska-riska metan. Entretantu, FC Vila Ataúro uza kalsa kór de'it tasi-mean no mós ho kór de'it tasi-mean, ne'ebé kuaze kalsa no kamiza hanesan de'it. FC Ataúro Vila uza meias metan kuaze iha uniforme. Entretantu, FC Café uza meias mutin hotu-hotu uniforme. Ita haree asiste daudaun jogadór sira halo kumprimentus malu, inklui mós kumprimentus ba árbitru ne'ebé sei lidera jogu iha lokraik ne'e, iha árbitru prinsipál, no mós iha árbitru liña ne'ebé na'in-tolu iha ne'ebá preparadu tiha ona. Hanesan baibain molok atu hahú joga, ita-nia jogadór sira sei hasai foto hamutuk. Husi kampu área norte, iha jogadór sira ba FC Café. Entretantu, iha parte súl, ita haree ne'ebá jogadór sira husi FC Vila Ataúro. Árbitru prinsipál no árbitru liña na'in-rua seidauk bolu kapitaun husi klube rua atu ba oin hodi halo, hodi hili sé mak sei tama iha kampu norte, no mós sé mak sei bele tama iha kampu súl. Hanesan baibain ita sei hein, hafoin de foto hamutuk, kapitaun husi FC rua ne'e sei bá hamutuk ho árbitru sira. Ita haree kompletu tiha ona ne'ebá, kapitaun husi FC Café no mós FC Vila Ataúro. Rona ona esplikasaun husi árbitru prinsipál. Ita hein Soe ona osan, ita hein sé mak sei hetan kampu norte no sé mak sei iha kampu sul. Desizaun iha tiha ona. Hanesan baibain iha jogu iha Estádiu Café Gleno Ermera ne'e, sempre nakonu ho ita-nia adeptu sira ne'ebé baibain preenxe tribun iha parte loromonu. I lokraik ida-ne'e marka prezensa prezidente klube rua, ita asiste ona ba iha prezidente FC Café, señór Lourenço no mós prezidente FC Vila Ataúro, iha hela fatin tribun ne'ebá. Ita hein to'o oinsá jogu la'o, ita haree árbitru prinsipál fó hela orientasaun ba árbitru liña sira atu oinsá bele halo desizaun ida ne'ebé justu no efetivu durante jogu la'o. Entretantu, ita asiste ona ba jogadór sira mós hanesan, kapitaun halo orientasaun, pois baibain sira sei reza hamutuk, molok ida-idak foti nia pozisaun iha kampu laran. Árbitru prinsipál tama ona ba kampu laran. Liu kedas husi liña klaran, liña ida pontu ida sentrál loos, ne'ebé husi ne'ebá mak bola sei hahú nakdulas ba kampu laran i ita sei asiste oinsá jogadór sira hadau malu, hatudu sira-nia talentu jogu iha kampu laran to'o bele hetan rezultadu hafoin de minutu 90 iha jogu nia laran. Ita haree FC Vila Ataúro hetan direitu atu okupa kampu iha parte norte husi estádiu ida-ne'e. Entretantu, FC Café hetan direitu atu okupa kampu iha parte sul husi estádiu ida-ne'e. Ita hotu asiste agora árbitru prinsipál huu ona apitu ba dahuluk. I bola husi ne'ebá FC Café soe, bola aas kedas ba kedas área kampu FC Vila Ataúro. Maibé ita haree iha primeiru minutu sira-ne'e FC Vila Ataúro koko halo atake kedas. Maibé sorte di'ak iha guarda-rede bele sai husi nia fatin hasoru kedas bola no konsege salva bola. Ita haree agora bola iha hela FC Café. FC Café sei nafatin okupa bola númeru 6. Númeru 6 okupa bola, bola iha parte ne'ebá, sei defeza husi FC Café, fó direta de'it ba guarda-rede, kuidadu, ita haree jogadór FC Ataúro koko atu hasai kedas ritmu atake ba FC Café, i sala ida ne'ebé jogadór husi FC Café númeru 10 halo iha sira-nia kampu, i rezulta soe bola ba klaran, diretu ba FC Vila Ataúro. Out, soe bola ba klaran, FC Vila Ataúro. Ita haree jogadór husi Vila Ataúro na'in-tolu kedas besik loos área defeza ne'ebá. Kabesada ida husi Café hodi salva bola, maibé nafatin out, dala ba datoluk kedas agora, ita kuidadu tebetebes. Xuta kedas ba oin, guarda-rede soe bola aas kedas ba oin, maibé la iha jogadór FC Café ida maka preparadu simu bola, entaun FC Vila Ataúro okupa bola, maibé halo pelanggaran ida ne'ebá, nune'e rezulta xuta bola livre ida ba FC. Ita haree perigu tebetebes, xuta kedas direta ba guarda-rede. I hela uitoan bola tama, sorte nia kalkulasaun mós efetivu tebetebes, dook kuaze sentimu 2 de'it husi ai-riin husi rede ne'e. Ita haree adeptu sira simu xuta bola dook ida-ne'e ho basa liman maka'as. I bola fila fali ona iha kampu. FC Café Coco atu halo kontra-atake iha minutu sira-ne'e maibé la konsege tanba iha ne'ebá iha defeza husi FC Vila Ataúro soe bola ba liur. Rezulta bola out ba FC Café. FC Café se'e nafatin. FC Café okupa bola, dada bola ba kotuk. Pasa bola maibé la konsege pasa ho di'ak. FC Vila Ataúro okupa bola, agora atake. Perigu tebetebes númeru 7 iha ne'ebá. FC Café tenke kuidadu ho jogadór númeru 7, tanba iha jogu sira dahuluk jogadór númeru 7 sempre iha pozisaun loos no sempre halo atake derrepente, bainhira nia hetan bola husi nia maluk FC Ataúro. Ita haree kuidadu, númeru 8 agora halo atake. Besik loos kabeisa i golu! Telespetadór sira no adeptu sira iha Estádiu Gleno Ermera hakfodak tebes bainhira FC Vila Ataúro uza tempu ida lalais no la to'o 30 minutos konsege hatama tiha golu primeiru. Konsege hatama bola primeiru ba rede husi FC Café. I xuta bola ne'e mós ladún maka'as, maibé tanba pozisaun jogadór sira husi FC Vila Ataúro iha área penalti FC Café efetivu tebetebes, besik malu nune'e pasa bola neineik-neineik ba malu i rezulta golu ida iha momentu ida-ne'e. Sira joga-joga ne'e, sira viste. Tau, tau viste, tau viste. Ita haree bola out iha ne'ebá. FC Vila Ataúro, bola out iha ne'ebá, FC Vila Ataúro mak soe bola, ita haree oinsá FC Café Coco atu hadi'a sira-nia performa iha ne'e tanba golu ida tiha ona, golu ida ne'ebé lalais mós iha primeira parte ida-ne'e, ita haree FC Café tenke koko ho forsa no talentu didi'ak atu bele halo kontra partida golu ida nune'e bele hatuur golu hanesan 1 a 1. Tanba sei la halo atake ho di'ak, bainhira FC Vila Ataúro aumenta tan golu sai golu daruak ne'e difisil tebetebes. Difisil tebetebes ba jogadór sira husi FC Café atu duni tuir golu sira tuirmai. Ita haree treinadór husi FC Café halo orientasaun maka'as ba jogadór sira atu kuidadu tebetebes. Xuta bola ida kapás tebetebes iha sorin ba FC Café tenta atu halo golu ida maibé la konsege i bola agora iha guarda-rede. Se tiru livre ida ne'ebá, ita haree FC Café komesa ona hasa'e sira-nia ritmu jogu ho buka pozisaun ida ne'ebé efetivu entre jogadór ne'ebé bele pasa bola ho di'ak. I FC Vila Ataúro mós lakohi lakon, sei tenta mós halimar ho ritmu lalais atu halo kontra-atake, hasoru bola no tebe husik bola ba oin, nune'e bele salva sira-nia área defeza no mós área penalti. Ita haree númeru 9 agora okupa bola, FC Café, husi ne'ebá, tiru kedas ba guarda-rede, maibé la konsege. Oke. Sei nafatin FC Café, ita haree bola kuaze minutu hirak ikus bola la sa'e ba kampu FC Café. Maibé ita haree kontra-atake komesa fila fali bola husi jogadór FC Café tiru maka'as liu, liu tiha nia belun ne'ebé preparadu tiha ona ne'ebá simu bola nune'e guarda-rede simu kedas bola, agora FC Café okupa bola, númeru 10 agora FC Café, númeru 10 agora halai maka'as ba kedas. Maibé iha ne'ebá iha tiha ona defeza FC Vila Ataúro simu kedas bola no halo kedas bola avansa ba oin, kuidadu tebetebes. La iha bola out ne'e, oke. Tiru kedas ba oin. Bola out. Soe bola ba laran, FC Café. Bola out an, FC Vila Ataúro. Soe bola ba liur, bola out ba FC, oh, deskulpa, bola out, fila fali tan ba FC Vila Ataúro, soe bola ba laran. I kuidadu tebes, Vila Ataúro, bainhira avansa ona ba oin, sempre uza atake lais, no mós atake ida perigozu tebes liuliu jogadór númeru 7 no númeru 8. Avansadu husi FC Vila Ataúro. Soe bola ba laran. Bola ba laran husi área besik kantu. FC Café koko simu bola no pasa bola didi'ak iha área defeza FC Café, akontese outside. Offside, husi jogadór husi FC Vila Ataúro. Nune'e bola kola iha FC Café, Café okupa bola agora, tenta atu pasa maibé Ataúro simu kedas bola agora iha Ataúro, FC Ataúro okupa bola, Ataúro ba nafatin, FC Café agora okupa bola. Koko halo pasa ho ritmu lalais, númeru 9 agora husi fali sorin ba, maibé guarda-rede halai sai no konsege salva tiha bola, simu tiha bola ho di'ak, seguru no la husik nia rede naklees, husi jogadór FC Café. Tara bola tebe maka'as kedas ba oin, sala ida husi jogadór defeza husi FC Café, ne'ebé la konsege trava bola di'ak, nune'e bola out, maibé rezulta bola kantu ida, bola kantu primeiru ba FC Café. Bola kantu ida-ne'e bele sai perigu uitoan ba FC Café, tanba FC Vila Ataúro númeru 7, númeru 8, númeru 12, konsentra loos iha área penalti ne'ebá, ita haree tiru tiha ona husi bola kantu ne'ebá, xuta bola ida husi FC Vila Ataúro, maibé ladún di'ak, tanba la preparadu, i bola la konsege tama ba rede husi FC Café. Hadau malu bola iha área defeza FC Café ne'ebá. Ita haree ne'ebá kuidadu tebetebes. FC Café koko atu habit metin defeza sira husi FC ne'ebá maibé la konsege, bola husi Loromonu ne'ebá, atake husi FC Café, tun husi Loromonu ne'ebá, maibé la konsege tanba jogadór Ataúro Vila trava tiha bola no soe tiha bola ba out, ba liur, i bola out. Soe bola ba laran FC Café. Bola out tan, dala ida tan, bola out ba FC Café, soe bola ba laran. Bola danu efetivu FC Vila Ataúro simu kedas bola, ita haree iha ne'e defeza na'in rua koko hadau malu bola, númeru 7 husi FC Vila Ataúro akompaña husi kotuk i kuidadu tebetebes FC Vila Ataúro, númeru 7 agora kaer bola, fó ba númeru 16. La konsege atu pasa bola ho di'ak no rezulta golu tanba númeru 8 husi FC Café trava tiha bola no konsege lori ba liur, tiru kedas ba guarda-rede. Guarda-rede sai husi nia área, simu bola no tiru kedas bola out, i bola out ba FC Café. Soe bola, FC Café, soe bola, kuidadu FC Café, agora okupa hela bola iha área defeza husi FC Vila Ataúro, mas konsege salva tiha bola Vila Ataúro, lori tiha kedas bola ba oin, maibé tiru ladún efetivu, pasa bola sala, FC Vila Ataúro simu tiha kedas bola númeru 8 agora, númeru 8 Vila Ataúro okupa bola, koko trava ne'e, pasa ba nia kolega, pasa fila fali, númeru 8 fila fali, sei halimar bola badak, pasa nafatin, maibé akontese sala ida iha ne'ebá, parese dudu malu, nune'e tiru livre ida ba FC Café. Soe bola, soe bola ba laran, FC Café, FC Café agora númeru 4, husik bola aas, ba direta kedas área defeza FC Vila Ataúro, maibé jogadór FC Café la konsege pasa bola ka trava bola ho di'ak, nune'e bola iha kedas FC Vila Ataúro nia ain no soe kedas bola ba oin, kuaze besik kedas área defeza FC Café nia fatin. Agora FC Café okupa bola, númeru 8. Númeru 8 tenta lori bola, maibé la konsege. Númeru 8 husi FC Vila Ataúro, kuidadu tebetebes. Loloos ne'e bele pasa didi'ak ba númeru 7, maibé ladún preparadu no atensaun didi'ak, pozisaun husi nia kolega, entaun bola ba kedas oin no FC Café lori fali bola. Ameasa ida mosu mai husi FC Café ba área defeza no guarda-rede, maibé sorte di'ak se nafatin FC Vila Ataúro bele salva bola husi atake FC Café. Desde minutu dahuluk, hanesan ohin ha'u dehan katak, iha minutu dahuluk FC Vila Ataúro koko kedas ritmu jogu lalais, tanba sira iha, parese iha kalkulasaun katak jogu lalais iha primeira parte sei rezulta lalais golu ida, i rezultadu loos duni, kuaze minutu hirak de'it, FC Vila Ataúro konsege hatama golu ida. Ida-ne'e oportunidade di'ak ida ba Vila Ataúro atu kontinua defende golu primeiru ne'e para labele hetan golu ida husi FC Café. Se bainhira kontinua defende golu primeiru iha primeira parte ida-ne'e, bele rezulta 1 a 0 até primeira parte remata. Maibé ita hein tan sei hetan minutu balu tuirmai. Ita haree FC Café koko nafatin atu halo kontra-atake ba FC Vila Ataúro, maibé dala barak mós FC Café la konsege xuta bola ho efetivu. Nune'e rezultadu mihis nafatin, FC Vila Ataúro sempre preparadu atu simu bola no soe bola dook husi sira-nia área risku. Ita haree sala ida ne'ebá, FC Vila Ataúro, agora direitu ba FC Café atu halo tiru livre ida husi kampu laran. Preparadu tiha ona iha ne'ebá, númeru 8, se la sala, husi FC Café. Xuta bola kedas, xuta maka'as kedas ba oin, ba direta kedas, ya, golu! Direta kedas ba guarda-rede, no guarda-rede la konsege salva bola. I golu primeiru husi FC Café. Golu ida signifikante tebes tanba rezulta husi tiru livre ida ne'ebé nia dook kuaze metru 20 husi guarda-rede. I pozisaun agora ba 1 a 1. Pozisaun agora 1 a 1. Ba jogu primeira parte ida-ne'e, ita haree jogu ida-ne'e sei atrativu tebetebes. Tanba desde primeira parte kedas, klube rua ne'e konsege hatama golu. I agora ita haree oinsá mak jogadór sira tenke luta maka'as iha minutu sira tuirmai atu mínimu aumenta tan golu ida, nune'e bele sai manán-na'in iha primeira parte bainhira minutu 45 remata. Ita sei haree oinsá maka estratéjia tuirmai hafoin de akontese golu empate iha minutu-minutu ida-ne'e. Karik Vila Ataúro mak sei okupa bola no konsege hatama tan golu ou karik FC Café. Ita sei haree, ita haree mós iha ne'ebá treinadór sira husi klube rua ne'e ativu tebes, orienta jogadór sira atu halai no foti pozisaun ho dixiplina, nune'e bola ne'ebé pasa husi ain ba ain bele efetivu no bele rezulta golu iha momentu ne'ebé desizivu. Ita haree pasa bola di'ak husi FC Café ba kedas númeru 10. FC Café númeru 10 koko ameasa área guarda-rede. Nafatin FC Café kuidadu. Ho ritmu ida, ita haree hanesan FC Café hasa'e ritmu jogu, maibé tenke kuidadu mós tanba FC Vila Ataúro, ho jogadór númeru 7, ho númeru 8, ne'ebé sempre mosu derrepente, husi kampu númeru 13, FC Ataúro koko atu hatama golu ida, tiru kedas ba guarda-rede, maibé konsege salva tiha. I ida-ne'e mak ha'u dehan FC Café kuidadu tebetebes tanba bainhira iha kontra-atake husi FC Vila Ataúro, bele ameasa tebetebes rede husi FC Café. Tanba ita haree jogadór sira husi FC Vila Ataúro ho kondisaun fízika prima, hanesan mós ne'ebé sira hatudu iha jogu-jogu sira dahuluk. Iha etapa primeiru no mós etapa oitavu mellór. Ita haree agora FC Café koko atu halo atake, fila fali ba kampu FC Vila Ataúro, maibé maun FC Café, nune'e tiru livre ida ba FC Vila Ataúro. Vila Ataúro, oportunidade atu tiru livre, tiru kedas ba kedas área defeza FC Café. Iha ne'ebá jogadór númeru 7 preparadu tiha ona iha ne'ebá, husi Vila Ataúro, maibé la konsege, Café okupa bola, númeru 10. Númeru 10 agora koko lori bola, maibé trava tiha husi FC Vila Ataúro, númeru 10 mós agora halo kontra-atake husi nia fatin. Koko halo finta, atrapalladu FC Café, labele hadau bola husi FC Vila Ataúro. Hela uitoan de'it atu Ataúro kria tan momentu ida importante ho jogu ida atrativu tebetebes, ita haree ne'e soe bola direta kedas ba oin. Númeru 10 FC Café. Reinaldo Madeira. Númeru 10, Reinaldo Madeira. Númeru 5 agora okupa bola, ita haree númeru 9 tiru maka'as, maibé la konsege. Tiru maka'as númeru 9, Nozemas dos Santos Soares, númeru 9, hamriik kedas iha pontu penalti ne'ebá, husi FC Café koko atu tiru maka'as ba rede, maibé la konsege, tanba atrapalladu ho nia ain parese. I ita haree ne'ebá jogadór ida monu hela iha liña klaran husi FC Vila Ataúro. Aleija iha ne'ebá, ita haree nia maluk sira koko ajuda nia, parese aleija iha ain karuk. I ekipa médiku ida halo ona atuasaun iha ne'ebá. Ita haree karik nia bele rekupera an fila fali, parese ke bele tanba koko hadi'a nia sapatu i árbitru deside kontinua fali jogu. Númeru 4, defeza husi FC Ataúro, Ronaldo Gusmão. Husik bola ne'ebá, ita haree númeru 13 agora husi Ataúro, Jackson do Rego, koko lori bola husi área ne'ebá, tiru kedas ba área defeza, maibé tanba tiru ne'e la konsege pasa bola di'ak. Númeru 19 agora Ataúro, Jackson do Rego, númeru 19, koko tiru bola husi kantu la loromonu, maibé la konsege i akontese falta iha ne'ebá, bola tiru livre. Bola tiru livre, FC Café. FC Café agora Koko la tiru bola maka'as ba oin, pasa bola badak iha sira-nia kampu. Númeru 8 agora Koko lori bola iha sorin ne'ebá, númeru 8. André Correia Soares. La konsege bola, iha tiha ona área defeza FC Café, maibé FC Vila Ataúro la konsege hatama golu tanba bola out. I Lakleur tan sei akontese substituisaun. Jogadór númeru 22 tama, no númeru 18 sei sai husi kampu. Númeru 22 tama husi FC Café. Troka númeru 18. Troka númeru 18. Ita haree bola kantu. Bola kantu ida ne'ebá, númeru 22 tama ona husi FC Café. Tiru kantu agora husi ne'ebá FC. Kuidadu tebetebes. Ei, sorte, bola iha pozisaun di'ak tebetebes. Maibé jogadór sira husi FC Vila Ataúro la preparadu atu hatama golu. Fila fali rezulta tan bola kantu ida ba FC Vila Ataúro. Ita haree FC Café tenke kuidadu tebetebes tanba bola kantu baibain sempre lori perigu ba ita-nia área defeza no área guarda-rede. Ita haree jogadór sira husi FC Vila Ataúro preparadu ne'ebá, dudu malu akontese ne'ebá. Tiru kedas ba oin, ladún maka'as maibé perigu tebetebes i FC Café koko salva bola. La konsege, hadau malu bola iha ne'ebá. FC Vila Ataúro halo sala ida ne'ebá, nune'e rezulta tiru livre ida ba FC Café. Númeru 10 FC Café, Emiliano dos Santos Soares. Emiliano dos Santos Soares, númeru 10. Okupa bola númeru 10 agora pasa kedas ba jogadór númeru 8. Jogadór númeru 8, André Correia Soares, husi FC Café. Númeru 9. Koko pasa bola ba númeru 10, Emiliano, maibé pasa ladún efetivu, nune'e bola out, sai bola ba laran. FC Café agora okupa bola. Xuta kantu ida ba dahuluk ba FC Café. Ita haree FC Café dala ida-ne'e hetan oportunidade xuta kantu ida husi parte Loromonu. Ita hein katak xuta bola ida-ne'e bele rezulta golu ida iha momentu ida-ne'e, xuta lalais kedas ba ne'ebá. Maibé tanba bola aas liu, jogadór sira husi FC Café la konsege simu bola ho di'ak no xuta tama ba kampu. Perigu tebetebes. La konsege rekoñese husi árbitru tanba jogadór tama uluk tiha ona ba kampu, signifika offside. Nune'e golu ida ne'ebé foin daudauk tama la'ós golu legál, la'ós golu loloos, tanba offside ida akontese husi jogadór FC Café iha área guarda-rede ka área penalti husi FC Vila Ataúro. Tiru livre ida ba FC Vila Ataúro. Ita haree kuidadu tebetebes iha ne'ebá, tiru dook kedas i númeru 13 koko lori bola maibé nia rasik monu ba rai, i Maibé konsege hetan tulun husi jogadór sira seluk. Pasa kedas ba área penalti maibé guarda-rede konsege salva tiha bola, ita haree númeru 10 FC Ataúro, FC Café, Emilian de Soares. Emilian de Soares okupa bola, pasa de'it bola neineik ne'e, i la konsege lori bola ho di'ak, númeru 10 husi FC Vila Ataúro simu kedas bola no xuta kedas ba oin, Jacinto Carvalho. Ita haree agora FC Café okupa bola, tenta atu halo atake ba guarda-rede FC Vila Ataúro, maibé la konsege tanba bola out. Ita haree ba hadomi malu bola ne'ebá, FC Café koko defende nia área defeza iha parte loro-monu, FC Vila Ataúro ho jogadór númeru 10 ne'ebé iha talentu jogu furak, koko dala barak atu hatama golu husi área klaran, maibé defeza sira husi FC Café defende sira-nia área no la konsege hatama bola. Ita haree xuta livre ida ba FC Vila Ataúro, númeru 14. Agora Vila Ataúro preparadu atu tiru bola, Ronaldinho Gusmão. Ronaldinho Gusmão husi bola, tiru kedas ba oin, i ne'ebá preparadu nia belun, maibé la konsege i kuidadu tebetebes. Bola out. Jogadór Vila Ataúro preparadu kedas kuaze na'in-neen iha área defeza FC Café ne'ebá, maibé la konsege. I rezulta bola kantu daruak husi parte loro-monu ba FC Vila Ataúro. Tenke kuidadu tebetebes tanba FC Vila Ataúro hanesan ohin ita dehan, ho jogadór sira ne'ebé kondisaun fíziku adekuadu, sai perigu ida ba FC Café. Xuta bola husi kantu ne'ebá, husik ona, ita haree guarda-rede sai husi nia fatin no konsege salva tiha bola, i la husik FC Vila Ataúro atu hatama golu. Bola maun. Bola maun iha ne'ebá i xuta livre ida ba FC Café. FC Café númeru 24. Númeru 24 husik bola, Miguel da Silva. Miguel da Silva, númeru 24, koko husik bola iha área ne'ebá, pasa ba númeru 3, maibé la konsege simu ho di'ak tanba ataka malu ho jogadór. Tanba ataka malu ho jogadór FC Café, ita haree FC Ataúro koko atu husik bola ida, tiru maka'as númeru 13 husi Ataúro, koko halo kalkulasaun, tiru golu, maibé la konsege, númeru 13 husi Vila Ataúro la konsege tiru bola ho di'ak ba guarda-rede, nune'e la rezulta golu. Se karik nia bele pasa bola badak, karik bele rezulta golu ida ho furak. I agora bola iha FC Café nia liman, koko xuta maka'as kedas husi ne'ebá, ba pasa kedas ba área FC Vila Ataúro, maibé la konsege. Ita haree bola out. Númeru 22, jogadór Francisco Xavier, koko atu hadau bola maibé la konsege, no rezulta bola out. Ita haree FC Vila Ataúro okupa bola, tiru kedas ba sorin ba jogadór númeru 13. Jogadór númeru 13 koko atu hatama bola husi área ne'ebá, maibé la konsege hatama bola, i sorte di'ak ba guarda-rede FC Café. Ita haree FC Vila Ataúro iha inisiativa dala barak atu hatama golu, maibé tanba defeza husi FC Café mós sempre preparadu no trava tiha, dada tiha bola husi FC Vila Ataúro nia ain, nune'e sira-nia rede bele salvadu husi golu daruak karik sei akontese iha ne'ebé, FC Café koko ona halo kontra-atake, maibé husik bola badak de'it, nune'e fasil loos ba FC Vila Ataúro atu simu tiha bola no tiru kedas bola ba oin. Entre FC Café koko pasa bola badak, i kuidadu tebetebes númeru 22, pasa bola besik liu Teofilio dos Santos Lima. Koko pasa bola badak, i xuta livre ida husi kantu ne'ebá, parte Loromonu ba kedas área. Defeza ne'ebá, maibé la konsege, seidauk konsege hetan bola, ita haree guarda-rede husi FC Vila Ataúro mós fadigadu iha nia área ne'ebá, iha nia fatin ne'ebá. Tanba atake derrepente mosu mai husi FC Café, liuhusi parte Loromonu ne'ebá. Ita haree bola out, i soe bola livre iha área ne'ebá. Pronto, pronto. Oke. FC Café koko halo kontra-atake, númeru 21. FC Café númeru 21. Reinaldo Madeira, Reinaldo Madeira, númeru 21. Mai bele konsege, bola out ba FC Café. La konsege hatama bola. Númeru 13 agora FC Café koko pasa bola 21. Númeru 21 agora pasa ba númeru 9. Númeru 9 FC Café tiru kedas bola ba oin, maibé la konsege tanba tiru maka'as liu. Bola aas liu husi rede FC Vila Ataúro. Númeru 9 FC Café. Númeru 9, Juvencio Casimiro, koko atu tiru direta ba rede, maibé la konsege hatama bola. Agora númeru 8, númeru 8 FC Café okupa bola, André Correia Soares. Númeru 8 André Correia Soares koko okupa bola, pasa badak ida ba númeru 22 FC Café, maibé FC Vila Ataúro konsege hadau tiha bola. Númeru 22 soe bola. Númeru 22, Francisco Xavier. Maibé númeru 14, FC Vila, ita haree FC Vila, FC Vila Ataúro sempre iha inisiativa produtivu hodi halo kontra-atake no hadau tiha bola husi FC Café. Halo jogadór sira FC Café fadigadu uitoan. Númeru 14, FC Vila Ataúro. Ronaldo Gusmão soe bola, la konsege. Ronaldo Gusmão agora pasa kedas direta ba oin, xuta maka'as, maibé la konsege. Númeru 17 agora FC Café okupa bola. Númeru 17 agora Américo Rodrigues, númeru 17 Américo Rodrigues pasa bola ba oin. Iha ne'ebá preparadu tiha ona jogadór FC Café, maibé la konsege tiru ho di'ak. Númeru 10 koko halo atake tama ba área defeza no penalti FC Vila. Emiliande, maibé iha momentu hanesan jogadór ida husi FC Vila Ataúro koko hasoru jogadór númeru 10 i monu tun tiha, i parese aleija iha nia ain, ita haree la bele hadeer, sei nafatin iha ne'ebá, ita haree médiku ida husi FC Café koko halo tulun, fó tulun ba jogadór ne'ebé aleija iha hela ne'ebá. Árbitru husu atu ekipa médiku utiliza fasilidade médiku ne'ebé bele tulun jogadór ne'e hi'it sai tiha husi kampu laran. Maibé ita la haree, Ita la haree sinál ida husi ekipa médiku, oke. Iha ona ekipa médiku na'in-rua koko lori ekipamentu ida hodi tula tiha jogadór para hasai tiha husi kampu laran tanba nia aleija maka'as labele hadeer. I ita haree iha kampu laran jogadór sira bele dada iis uitoan, rekupera sira-nia forsa. Ita haree saida mak sei akontese. Hafoin de jogadór ida-ne'e sai tiha husi kampu. Se nia iha posibilidade atu bele rekupera no tama fali ou karik treinadór deside halo substituisaun ba nia pozisaun iha kampu laran. Ita haree jogadór iha ne'e lori sai tiha ona husi kampu laran. Ita hein desizaun husi árbitru. Afinál xuta livre ida de'it. Númeru 4 Vila Ataúro okupa bola, Ricardo Araújo koko pasa bola husi área ne'ebá ba númeru 5, agora okupa bola Vila Ataúro, Graciano Sarmento. Graciano Sarmento sei nafatin okupa bola. Pasa ba númeru 15, maibé la konsege lori bola ho di'ak, tanba iha ne'ebá iha tiha ona jogadór FC Café. Jogadór númeru 15, Januário de Araújo. Ita haree jogadór númeru 10 husi FC Vila Ataúro ne'ebé ohin aleija, Jacinto Carvalho, rekupera fila fali no tama fali ona kampu laran. Jacinto Carvalho, númeru 10 husi FC Vila Ataúro, hanesan jogadór ida ne'ebé iha talentu joga di'ak. Hetan fiar husi treinadór atu bele ezekuta kedas bola kantu iha parte lorosa'e husi kampu FC Café. Joga husik tiha ona ne'ebá, ita haree bola di'ak tebetebes, maibé tanba iha ne'ebá iha ona jogadór husi FC Café. Entaun, salva tiha sestre. Oke, bola out. Ita haree iha ne'e preparadu tan ona husi FC Café, sei halo substituisaun ba jogadór númeru 3 tama, no númeru 21 sei sai. Númeru 3 tama, no númeru 21 sei sai, FC Café halo ona substituisaun ba nia jogadór na'in-rua. Ohin primeiru númeru 22, ohin tama. I agora númeru 3 tama substitui jogadór númeru 21, hodi haforsa ekipa. Ita haree númeru FC Café agora atake maka'as ne'ebá, lori individualmente. Koko tiru maka'as kedas maibé sala. Jogadór ida ne'ebé lori rasik bola individualmente konsege liu tiha jogadór FC Vila Ataúro na'in hira kedas, maibé iha momentu ezekusaun bola atu ba bele tama iha rede FC Vila Ataúro la konsege hatama bola, tanba parese nia mentál ladún forte, ou nia kalkulasaun ba rede mak sala, i tristeza boot ba FC Café. Iha momentu ida-ne'e tanba loloos bele akumula ona golu ida tan, nune'e bele sai tiha golu rua. Iha momentu ida-ne'e i la konsege, sorte ne'ebé husik de'it hanesan ne'e, i bola tama fali kampu laran, maibé hafoin de hadau malu bola, FC Café halo sala ida iha ne'ebá, ne'ebá joga bola ho hi'it ain aas, ne'ebé kona jogadór Vila Ataúro ida, i monu kedas iha fatin, árbitru tenke deside xuta livre ida ba FC Vila Ataúro. Ita haree iha ne'ebá jogadór husik ona bola direta kedas ba área defeza FC Café. I guarda-rede sai tiha husi nia fatin no konsege kaer bola metin i salva tiha bola, pasa kedas joga ba jogadór, ita haree ne'ebá fila fali tan atake ida husi jogadór númeru 9 husi FC Café, jogadór númeru 9, ita bele dehan jogadór ida ne'ebé perigu tebetebes, tanba nia iha forsa atu halai, Juvencio Casimiro. Nia iha talentu halai maka'as i kuidadu tebetebes ba defeza FC Vila Ataúro. Tanba se bainhira la tau atensaun ba jogadór númeru 9, Juvencio Casimiro, bele rezulta golu ida. I ita haree ne'ebá. Simu direta kedas, kabesada ida iha área ne'ebá, husi jogadór númeru 4, FC Café. Ricardo Araújo, halo kabesada ida iha área penalti ne'ebá maibé la konsege halo kabesada ida ho forsa, nune'e bola la tama. Ita haree jogadór ida husi FC Vila Ataúro monu iha sira-nia área penalti rasik. Ita la hatene loos kauza saida. Maibé árbitru deside atu observa lai jogadór nia kondisaun, bele rekupera fila fali, ita haree nia hadeer hamriik fila fali ona. Espera nia bele kontinua jogu to'o primeira parte ne'e remata. Telespetadór sira, ita nafatin sei akompaña jogu semifinál husi Estádiu Café Gleno Ermera. Lokraik ida-ne'e akontese jogu entre FC Café no FC Vila Ataúro iha kampu, iha estádiu di'ak ida-ne'e. Kondisaun, pozisaun agora sei nafatin 1 a 1 ba FC Café no mós FC Vila Ataúro. Númeru 9, Casimiro, jogadór ida ne'ebé atrativu tebetebes, nia tenta maka'as atu bele aumenta golu kada momentu, iha kada momentu ne'ebé nia hetan bola maibé sempre la konsege hatama golu, i agora ita haree hadau malu bola iha área penalti iha FC Café ne'ebá, kuidadu tebetebes. Númeru 8, Eric Gomes, husi FC Vila Ataúro, tenta atu liu tiha defeza sira na'in hira kedas iha ne'ebá. Pasa bola di'ak ida husi jogadór númeru 16, Silvestre Xavier, Vila Ataúro, maibé la efetivu, nune'e jogadór FC Café konsege hadau tiha bola no xuta kedas bola ba oin ne'ebá. Ita, ya, ita haree nafatin irama jogu ida-ne'e seidauk klaru, ita haree árbitru deside aumenta minutu 3 ba jogu primeira parte ida-ne'e. Minutu 3 tan de'it ba jogu primeira parte ida-ne'e, ita haree sé mak bele utiliza aumenta 3 minutos ida-ne'e para bele hatama golu, hodi pasa tiha golu ba tiha 2 a 1. Maibé se bainhira la konsege hatama tan golu, signifika primeira parte sei remata ho rezultadu 1 a 1. Ita haree jogu seidauk bele kontinua tanba jogadór ida husi Vila Ataúro monu no aleija hela iha kampu, área FC Café ne'ebá. Árbitru husu jogadór para bele ajuda, fó tulun ba jogadór ne'e, para saida mak akontese. Ita haree susar uitoan ba nia atu hamriik, parese tenke lori ekipamentu médiku ida ba nia para bele hamriik. I espera katak nia bele rekupera fila fali, ita haree konsege hamriik fila fali ona. Konsege hamriik fila fali ona, maibé nia tenke sai tiha lai ba kampu nia sorin, hodi hein desizaun tuirmai karik nia bele kontinua ba jogu tuirmai. Olá, ita hatene katak minutu 3 de'it, ohin árbitru deside atu aumenta ba jogu primeira parte ida-ne'e. Kondisaun golu agora sei nafatin 1 a 1, ita haree klube rua koko hadau minutu-minutu sira ikus ne'e para bele hatama golu. FC Café, por ezemplu, koko atu halo atake ida lalais iha minutu ikus sira-ne'e para bele rezulta golu, maibé la konsege nafatin tanba defeza husi FC Vila Ataúro koko nafatin defende sira-nia área atu labele hatama golu tan. Dala ida ita haree númeru 10 FC Café Ermera, soe bola. Númeru 10, Emiliano Soares, soe bola ona ba laran, maibé la konsege. Soe bola di'ak, árbitru huu tiha ona, árbitru huu tiha ona apitu dala ikus ba jogu primeira parte ida-ne'e, signifika jogu primeira parte remata tiha ona ho skor 1 a 1. Iha minutu ida-ne'e, jogu ita bele dehan katak jogu ho rezultadu forsa hanesan. Jogu ohin ita haree konsege anima duni adeptu sira no mós telespetadór sira iha uma, maibé ita mós haree katak la iha tentasaun ida másimu atu bele aumenta tan golu iha momentu sira importante. Ita la hatene loos saida mak akontese ho jogadór sira, no mós orientasaun husi treinadór iha primeira parte ida-ne'e, maibé ita hein katak jogu segunda parte ne'ebé sei akontese minutu balun tuirmai, bele halo ona mudansa golu, nune'e ita bele hetan rezultadu golu aas liután, nune'e minutu 90 remata, bele iha ona rezultadu ikus, klube ida ne'ebé mak sei manán i no bele lori tikete ba jogu finál ne'ebé sei akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ita hatene katak Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera halo tiha ona kalendáriu jogu. Ohin ita tama ona jogu semifinál ne'ebé akontese entre FC Vila Ataúro no FC Café. I loron 28 tuirmai, loron semana oin, sei iha tan semifinál ida ba klube rua. Oh, loron aban sei iha tan, domingu aban sei iha tan klube rua sei joga para bele hetan klube ida ne'ebé manán tan no bele avansa ba finál. Tanba ita hatene, iha semifinál ida-ne'e ita só hetan rezultadu ba klube ida ne'ebé mak sei iha direitu atu ba finál, no klube ida ne'ebé sei iha direitu atu hetan primeiru lugár, no segundu lugár, terseiru lugár. Iha semana sira tuirmai, ne'ebé tuir planu, finál sei akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ita haree iha fatin ne'ebá, iha kampu sorin ne'ebá, só iha de'it telespetadór sira balun maka sei kontinua nakonu iha tribun. Ita hein katak la kleur tan sei kontinua tan ba jogu segunda parte. Ita haree adeptu sira barak mak nakonu iha tribun ne'ebá, husi FC Café no mós FC Vila Ataúro. Adeptu sira hanesan ne'e baibain akontese ba kada jogu, desde jogu inísiu iha tempu apuramentu, no mós to'o jogu semifinál ohin loron. Ita hein katak la iha problema durante jogu semifinál to'o jogu finál ne'ebé besik ona atu to'o nia tempu, i ita sei festeja manán-na'in sira ne'ebé sei remata sira-nia jogu iha loron 30 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ida kedas lakohi rona. Bapak, payung mana? Siap payung ba kamera sira-ne'e. Balu kaer payung ba leten ne'e ka? Ba, hele, hele, hele. Maco. Maco. Oh, ini, maco. Oh, ini. Akompaña jogu lokraik ne'e iha Estádiu Café Ermera. Lokraik ne'e akontese udan, maske udan ho intensitas ki'ikoan, maibé bele mós prejudika jogu ida-ne'e, tanba estádiu ne'ebé ho du'ut matak mós bokon, bainhira tama segunda parte, jogadór sira tenke iha kuidadu uitoan bainhira halai iha kampu laran. Di'ak, telespetadór sira, ita fila fali ona ba Estádiu Café Gleno Ermera. Ita tama ona ba jogu segunda parte. Ita haree jogadór sira komesa tama fali ona ba kampu laran. Dala ida-ne'e, FC Café sei foti fali nia pozisaun iha área norte, entretantu FC Vila Tauro sei foti pozisaun iha área sul husi estádiu ida-ne'e. Três jogadór sira komesa iha ona kampu laran, árbitru sira mós preparadu ona kampu laran, ita haree árbitru prinsipál iha ne'ebá. I bola sei hahú husi FC Vila Ataúro. Três jogadór ida iha ne'ebá preparadu tiha ona. Ita hein de'it atu huu apitu dahuluk ba jogu primeiru parte ida-ne'e. Minutu 45, ita sei asiste tan jogu ida-ne'e to'o remata. I to'o jogu remata ita sei hetan rezultadu husi jogu ida-ne'e. Árbitru huu ona apitu naruk, signifika jogu segundu parte hahú fali ona, hahú ona i ita haree jogu komesa atrai ona telespetadór sira iha uma no mós adeptu sira iha estádiu laran ida-ne'e. Bola sei iha hela kampu FC Vila Ataúro. Husik hela bola iha ne'ebá ba kedas jogadór Vila Ataúro númeru 7. Ne'ebé preparadu tiha ona iha ne'ebá maibé la konsege tanba iha ona jogadór seluk ne'ebé simu bola kedas iha ne'ebá. Nah, dau malu bola iha parte loro monu, loro sa'e husi kampu ida-ne'e, ita haree pasa bola agora, FC Café pasa bola badak, maibé la konsege pasa ho di'ak, nune'e FC Vila Ataúro simu tiha bola no koko atu halo atake, maibé iha sala ida iha ne'ebá, ne'ebé jogadór ida monu husi FC Café. Ita haree xuta livre ida sei husik husi klaran. Rede. Simu direta kedas, golu! Golu! Golu dala ida tan, foin mak minutu hira de'it FC Café hatama tiha golu ida husi xuta livre ida ne'ebé ezekuta husi jogadór númeru 4, husi kedas liña klaran, Emílio Casimiro, tiru livre husi liña klaran, FC Vila Ataúro no guarda-rede la konsege simu bola, nune'e akontese no hasai kedas pontu sai tiha. Ida iha segunda parte ida-ne'e, ba iha jogu foin komesa kuaze minutu 3 nia. Tanba konsege halo jogadór FC Vila Ataúro hakfodak ho tiru xuta livre ida husi kampu klaran, i ne'ebé ezekuta husi jogadór númeru 4, Casimiro, ho no kalkulasaun ida ne'ebé perigu tebetebes. I konsege hatama iha momentu ida-ne'e. Jogadór númeru 4, Emílio Casimiro. Roi ida iha segunda parte ida-ne'e, ne'ebé konsege hatama golu ida ho lalais iha minutu-minutu inísiu sira, nune'e. Ita haree golu daruak iha segunda parte ida-ne'e, konsege fanu jogadór sira, ya, ita haree atake fila fali, kontra-atake fila fali husi FC Vila Ataúro ba rede FC Café, maibé la konsege. Maibé la konsege hatama bola, tanba guarda-rede foti lalais bola no salva tiha bola kedas iha momentu ida-ne'e. Ita haree agora FC Café hasai ritmu jogu, númeru 6, koko atu lori kedas bola ba oin, númeru 6 FC Café, jogadór. Jogadór Cristovão, númeru 6, husi FC Café, no jogadór ne'ebé ho talentu di'ak ne'ebé sempre halo kombinasaun atake perigu ba FC Vila. Halo substituisaun ba nia guarda-rede, preparadu tiha ona iha kampu sorin, guarda-rede númeru 30, sei troka guarda-rede númeru 1. Jogadór númeru, jogadór, guarda-rede númeru 30, sei troka ba Dias, guarda-rede Vila Ataúro. Telespetadór sira, ita haree substituisaun jogadór akontese ona. Ita haree parese akontese substituisaun ida-ne'e tanba iha primeira parte no segunda parte guarda-rede ne'e sofre golu rua kedas. Rezultadu husi xuta livre hotu husi FC Café. Ita bele anota iha ne'e katak FC Café hatama golu rua ne'e husi xuta livre hotu. Iha primeira parte mós jogadór hatama golu ho xuta livre. No mós iha segunda parte mós hatama golu ho xuta livre. Iha segunda parte direta Dok husi área defeza. Ne'ebé tiru husi liña klaran. Ita haree agora ritmu jogu komesa namanas. Jogadór husi klube rua ne'e hadau malu ba mai hodi lori bola no hadau malu tempu no hadau malu atu bele hatama golu sira tuirmai. I servisu todan ida ba FC Vila Ataúro atu bele hatama tan golu ida, nune'e bele halo tan empate daruak sai 2 a 2. Ita haree de'it karik Ataúro bele rezulta golu ida tan iha minutu-minutu sira tuirmai, maibé bainhira FC Café kontinua defende nia área, no mós kontinua halo atake ho lais, bele mós rezulta tan golu ida iha minutu-minutu sira tuirmai. Ita haree FC Café halo atake maka'as, FC Vila Ataúro, ha'u hanoin dehan Vila Ataúro atake maka'as iha área penalti ne'ebá, maibé la konsege ezekuta golu tanba jogadór FC Vila Ataúro ladún preparadu di'ak iha área penalti FC Café ne'ebá, nune'e fasil bagi ba jogadór sira husi FC Café atu salva tiha bola, xuta sai tiha bola husi sira-nia área penalti. Ita haree defeza husi FC Café mós koko maka'as atu labele husik FC Vila Ataúro atake ba sira-nia área. Jogadór Emiliano, jogadór FC Café, sempre prontu iha liña frente ne'ebá. Jogadór Cristóvão Carvalho, ne'ebé bainhira sira halo atake ba área FC Vila Ataúro sempre sai perigu ba FC Vila Ataúro. Ita haree númeru 6 fila fali okupa bola no tenta pasa bola ho di'ak, maibé dala ruma nia tenke mós kuidadu tanba jogadór Vila Ataúro mós tenta atu hasa'e sira-nia ritmu atake no mós kontra-atake. Ba Dias, tiru maka'as ida husi jogadór númeru 17, Vila Ataúro, númeru 7 husi FC Café. Númeru 17 koko atu tiru di guarda-rede, maibé la efetivu, tanba bola halai sees tiha. Nélio Martins, jogadór númeru 16. Koko tiru maka'as ba área guarda-rede, maibé la konsege tiru ho di'ak, nune'e bola out. Ita haree fila fali agora Café hakbesik an nafatin ba área defeza husi FC Vila Ataúro. Númeru 13 husi FC Café, dala ida-ne'e nia mosu fali iha kampu oin, Agostinho Soares, ne'ebé baibain sempre joga iha parte klaran husi kampu FC Café. Ita haree ritmu jogu iha segunda parte ida-ne'e, jogadór sira husi klube rua ne'e koko atu halo ritmu lalais. No ho targetu ida diferente tebes ho jogu sira antes. Iha ne'ebé sempre husik bola dook no husik bola aas no lalais, ho targetu ida katak bele rezulta golu iha jogu semifinál. Númeru 3 agora iha FC Café, koko, lori bola, númeru 8 agora FC Café. Númeru 8 FC Café, André Correia Soares. Númeru 8 André Correia Soares, tiru bola ba oin, maibé la konsege bola out, FC Vila Ataúro agora okupa bola. FC Vila Ataúro, koko halo jogu dook, soe bola dook, númeru 3 FC Café, Agostinho Soares. Agostinho Soares. Vila Ataúro koko halo atake ne'ebá, guarda-rede simu tiha ona bola, maibé jogadór FC Café sei koko nafatin atu hadau bola husi guarda-rede. Nune'e árbitru huu tiha apitu no deside erru ida ne'ebé akontese ne'ebá, ita haree guarda-rede toba tun tiha ba rai, la hatene saida mak akontese, maibé tren nia lalais rekupera fila fali, no espera katak nia bele kontinua sai hanesan guarda-rede iha momentu ida-ne'e. Ita haree atake husi Vila Ataúro, mós atake ida dala ruma derrepente no perigozu. Bainhira FC Café la kuidadu, saida tan, konsidera atake ne'e ladún importante, bele rezulta problema ida iha jogu laran. Ita haree jogadór ida ne'ebé ohin aleija, dala ida tan monu iha kampu, maibé di'ak la konsege hetan aleija, númeru 10 husi FC Vila Ataúro, maske monu maibé konsege hamriik fila fali, no kontinua joga, maske ita haree nia halai ho ain ladún stabil. Jacinto Carvalho, jogadór númeru 10 husi Vila Ataúro, nia ema avansadu ida ne'ebé mós ita bele dehan avansadu ida perigu iha kampu laran, perigu ba FC Café bainhira la halo kontrolu maka'as ba nia movimentu iha jogu ne'e. Ita haree fila fali ona bola iha kampu laran, FC Café okupa bola, númeru 10 okupa bola FC Café. Maibé out. Ba FC Café agora direitu atu soe bola ba laran. Bola out dala ida tan. Tiru kedas ba oin, FC Vila Ataúro. La konsege tanba bola out. Kuidadu tebetebes FC Vila Ataúro. Númeru 14, defeza Vila Ataúro, tenke kuidadu tebetebes tanba FC Café iha oportunidade atu bele okupa bola no pasa bola ho lalais. Bola dada fila fali ba kampu FC Café, maibé soe tiha kedas ba oin. Ita haree Ataúro koko sura minutu, sura etape ba etape atu pasa bola badak entre jogadór Vila Ataúro, maibé la konsege atensaun didi'ak kona-ba pozisaun jogadór, FC Café okupa bola fila fali. Númeru 6 agora, Osvaldo da Costa. Númeru 6, FC Café. Númeru 6, Cristóvão. Husi Vila Ataúro. Númeru 10, Vila Ataúro. Númeru 10 koko halo atake, simu tiha bola, i jogadór na'in-rua ne'e monu hotu, tanba atake ba malu. Jogadór númeru 10, Jacinto Carvalho. Jogadór Jacinto Carvalho, jogadór ida-ne'e kuaze monu dala tolu tiha ona. Ita haree nia kondisaun ne'e iha problema ain dala tolu tiha ona. Ita haree espera katak nia bele kontinua nia jogu iha segunda parte ida-ne'e. Soe tiha ba klaran. Kuidadu tebetebes, FC Café, kuidadu tebetebes, iha ona atake husi Vila Ataúro. Númeru 3 agora. Germano Araújo. Númeru 3, Germano Araújo. Guarda-rede halai sai tiha husi nia área no kaer tiha bola. Ita espera katak situasaun ida-ne'e bele kontinua seguru ba FC Café, se karik nia hakarak atu sai vensedór iha jogu semifinál ohin. Nune'e bele iha direitu atu avansa ba finál, ne'ebé sei akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Númeru 10, fila fali tan, Vila Ataúro. Pasa kedas bola ba oin. Kuidadu tebetebes, iha ne'ebá iha jogadór Vila Ataúro. Tiru de'it ba ne'ebá maibé tiru la tama, tanba ho ain karuk tiru ho target ba rede, maibé bola halai sees tiha. I la iha jogadór ida husi FC Vila Ataúro atu ajuda ezekuta golu husi parte lorosa'e iha ne'ebá, liuliu iha kampu husi FC Café. Ida-ne'e tenke sai atensaun ba jogadór sira hotu atu iha dixiplina, atu sira-nia pozisaun loloos iha sira-nia kampu, tuir knaar ne'ebé nia hetan, ka tuir orientasaun husi treinadór ida-idak. Ita bele dehan sorte di'ak, rahun di'ak ba FC Café. Iha minutu inísiu jogu segunda parte, ne'ebé tama ho tama, ezekuta direta kedas, tiru kedas ba oin. La rezulta golu tanba bola tiru out tiha, i agora ita haree guarda-rede fó bola badak de'it ba númeru 10, númeru 10 okupa bola, númeru 10, númeru 19, FC Vila Ataúro. Jackson do Rego. Jackson do Rego, númeru 19. Númeru 13 agora, FC Vila Ataúro, tiru kedas bola ba oin, ho ain karuk, maibé tanba ba kedas guarda-rede, i guarda-rede konsege vijilánsia maka'as no hatama tiha golu, no kaer tiha bola didi'ak, no la konsege husik bola husi FC Vila Ataúro tama ba nia rede. Dala ida tan jogu segunda parte iha jogu etapa ida-ne'e la'o namanas uitoan, kompara ho jogu primeira parte, tanba ida-ne'e segunda parte mak jogu ida ne'ebé desizivu tebetebes, atu to'o minutu 90, hatene loos sé mak sei sai manán-na'in. Númeru 10, Jacinto Carvalho, husi Vila. Koko atu halo atake maka'as, nafatin de'it FC Café trava bola, no hadau tiha bola. Númeru 8, númeru 9, husi FC Café, mak jogadór sira ne'ebé sempre ho forsa. Camilo Soares no Nazamus dos Soares. Camilo Soares no Nazemo Soares. Númeru 9, Juvencio Casimiro, no númeru 8, André Correia. Ita asiste daudaun agora, sei akontese tiru kantu ida, diretu ba FC Vila Ataúro atu halo tiru kantu ida husi área loro-monu ne'ebá, lorosa'e ne'ebá, ita haree tiru tiha ona, ladún maka'as, maibé atake maka'as iha área defeza no penalti husi FC Café. Bola soe kedas ba oin, i ita haree atake maka'as iha ne'ebá. FC Café agora okupa bola, númeru 13 no númeru 9 mak kaer hela bola. Jogadór na'in-rua konsege kait malu no monu iha kampu laran. Ita la hatene sé loos mak sala, maibé ita asiste katak kuaze mosu asaun ladún di'ak ka tuir regra jogu iha kampu laran, entaun árbitru fó kartu kinur ba jogadór husi FC Café. Jogadór sira, jogadór númeru 9. Casimiro. Ita akontese substituisaun jogadór, númeru 7 tama, no númeru 21 sai, husi FC Café. Substituisaun jogadór baibain hanesan ne'e atu reforsa ekipa, atu nune'e iha espíritu jogu foun no iha forsa jogadór foun. Target ikus maka bele ho mudansa ne'e bele hetan tan golu ho ida iha minutu-minutu sira tuirmai. Ita bola agora FC Vila Ataúro mak okupa, koko nafatin atu loke dalan ba hatama tan golu, maibé maske tiru ameasa besik kedas área defeza husi FC Café, maibé FC Vila Ataúro la konsege hatama golu, tanba bola ne'ebé nia tiru livre ho maka'as ba liu tiha rede husi guarda-rede ne'ebé preparadu tiha ona iha ne'ebá atu kaer bola. Ita haree telespetadór sira iha Estádiu Café Gleno Ermera oras ne'e daudaun udan tun ho intensitas boot uitoan iha kompara ho udan ne'ebé tun iha primeira parte, ita espera katak udan ne'e la prejudika jogadór sira atu kontinua remata jogu ida-ne'e to'o minutu 45. Ita mós haree katak ekipa transmisaun direta, live streaming Televizaun Timor Post, kuidadu tebetebes ho ekipamentu sira ne'ebé ami utiliza tanba udan ho nia intensitas boot uitoan ida-ne'e halo ekipa tenke iha target di'ak. Ita haree tiru maka'as ida husi jogadór FC Café númeru 7, la konsege tiru ho pozisaun ne'ebé loos, ne'e bola liu tiha husi rede, maibé sorte di'ak ba sira tanba kona jogadór ida husi FC Vila Ataúro, no rezulta tiru kantu ida. Ida-ne'e tiru kantu dahuluk iha segunda parte ne'e. Dau malu bola iha área penalti ne'ebá, ita haree kuaze atu hatama bola, maibé defeza husi FC Vila Ataúro konsege salva tiha bola, okupa tiha bola no agora FC Café tenta atu halo fali kontra-atake, maibé la konsege, bola out, direitu ba FC Café atu soe bola, maibé tanba akontese jogadór Vila Ataúro ida monu hela iha kampu FC Vila Ataúro rasik, besik loos iha kiper ne'ebá. Entaun, árbitru tenke deside trava tiha jogadór ne'e iha kondisaun permite, entaun tenke muda sai tiha husi kampu laran, maibé se nia rekupera fila fali, entaun nia bele kontinua jogu segunda parte ne'e. Entaun, jogadór ne'e hamriik fila fali ona, i bele kontinua jogu ida-ne'e. Árbitru halo xamada ba jogadór sira atu entrega bola. I xuta livre ida ba FC Vila Ataúro. Tiru maka'as kedas husi área ne'ebá, ba kedas área defeza husi FC Café. I kuidadu tebetebes, Ataúro koko halo atake. Tiru maka'as ida ba ne'ebá, maibé defeza konsege trava tiha bola no out. No bola out, ita haree saida mak sei akontese ne'ebá. Bola kantu ida ba FC Vila Ataúro, tiru maka'as kedas ba guarda-rede ne'ebá. I sorte di'ak guarda-rede konsege simu bola didi'ak no la konsege rezulta golu. I sorte di'ak ba FC Café tanba sei nafatin salva sira-nia rede no nafatin defende pozisaun golu ba 2 a 0. 2 a 1. Atu dehan 2 a 1, FC Café 2 no FC Vila Ataúro 1. Dala ida tan, telespetadór sira, iha klima iha Gleno Ermera oras ne'e daudaun udan tun maka'as uitoan, maske nune'e árbitru la seidauk deside atu hapara jogu iha lokraik di'ak ida-ne'e. FC Café koko halo kontra-atake, maibé sempre la iha susesu tanba defeza husi FC Vila Ataúro mós sempre iha vijilánsia maka'as hodi salva sira-nia área protejidu, sira-nia área ne'ebé definitivu, nune'e la iha golu-golu ida husi FC Café ba sira-nia rede. Bola out. Bola out ba FC Vila Ataúro, soe tiha kedas ba oin. Sei nafatin FC Café agora okupa bola. Pasa badak, koko tiru ba oin, maibé iha ne'ebá defeza preparadu tiha ona no suta kedas bola ba oin. Númeru 8 agora, koko pasa bola ba númeru 7, guarda-rede sai dook kedas husi nia fatin, hodi simu kedas bola. No suta kedas bola ne'e ba oin. Jogadór rua koko sira malu halo kabesada, maibé na'in rua la kona hotu. Nune'e bola nafatin avansa ba oin. Okupasaun bola mai husi Vila Ataúro. Maibé tanba la efetivu, ladún kontrola bola, la kaer bola metin, entaun bola out. Direitu ba FC Café atu soe bola ba laran. Kuidadu tebes, FC Café. Númeru 10 agora, númeru 10 okupa bola, kuidadu tebetebes, Vila Ataúro. Númeru 10 agora okupa bola, individualmente, pasa ba jogadór númeru 7, sela-sela, ladún halo desizaun klaru, nune'e akontese atake mai husi defeza Vila Ataúro, no la konsege halo golu, nune'e sala ida ne'ebá, entaun xuta livre ida ba Vila Ataúro, husik hela bola aas ba kedas kampu FC Café. Ataka malu iha área defeza ne'ebá, maibé FC Café konsege halo bola sai tiha husi sira-nia kampu ba avansadu sira oin, maibé tanba bola maun. Direitu ba FC Vila Ataúro atu ezekuta bola. Nafatin Vila Ataúro koko nafatin halo kontra-atake ba kampu FC Café. Iha lorosa'e ne'ebá, ita haree saida mak sei akontese, sempre defeza sira husi FC Café dada tiha bola no halo kontra-atake fila fali. Desde inísiu jogu segunda parte, ita haree ritmu jogu moris, ho atake no kontra-atake bá-mai, maibé seidauk atu kontesta golu ida. Ita haree númeru 10 agora, husi FC Café okupa bola individualmente, halai mesak iha ne'ebá, sorte la di'ak ba FC Vila Ataúro tanba jogadór Vila Ataúro na'in rua maka hasoru malu i xuta bola sala tiha, sai husi sira-nia kampu rasik, nune'e rezulta bola kantu ida ba FC Café. Bola kantu ida ba FC Café, kuidadu tebetebes, bainhira bola kantu. Jogadór FC Café númeru 10, no númeru 9, no númeru 10 sempre preparadu ne'ebá. Tátika ida perigozu tebetebes husi FC Café. Sorte di'ak atu hatama bola maibé la konsege. Kontra-atake agora husi FC Vila Ataúro, tanba saida mak tenke ne'e. Vila Ataúro koko atensaun ba nia maluk jogadór hodi pasa bola no bele ezekuta di'ak ba oin, maibé la konsege jere bola ho di'ak nune'e bola out dala ida tan, i la konsege hatama golu iha momentu ida-ne'e ba Vila Ataúro, lakon tan oportunidade ida atu bele halo golu empate 2 a 2 iha minutu klaran tiha ona husi jogu segunda parte. Terrenu númeru 10 agora okupa bola, koko finta Vila Ataúro, númeru 9 agora pasa ba númeru 8, númeru 8 koko lee situasaun ba númeru 10. Halai maka'as kedas iha ne'ebá, iha pozisaun di'ak iha ne'ebá númeru 13. Tiru kedas ba guarda-rede, maibé la konsege atu hatama golu tanba jogadór husi FC Café ladún lalais atu hasoru bola no bele ezekuta bola iha kedas kuaze metru 2 de'it iha guarda-rede husi FC Vila Ataúro ne'ebá. Sorte aat uitoan ba FC Café tanba golu ida loloos akontese tiha ona iha minutu ida-ne'e la konsege, ita bele komprende tanba kampu mós agora iha kondisaun bokon, konsekuénsia husi udan ne'ebé tun kuaze besik ona minutu 10 nune'e. I jogadór sira tenke joga ho kuidadu. Ita haree agora akontese tan substituisaun jogadór, iha númeru 11 FC Café tama, troka númeru 10 sai. Substituisaun jogadór FC Café, dala ida tan halo substituisaun jogadór, númeru 11 sai no númeru 10 tama. Kuidadu tebetebes FC Café, tanba FC Vila Ataúro kuaze dala barak ona halo atake ba kampu FC Café, maske la hetan rezultadu golu, maibé sei kontinua halo atake bele lori perigu ba FC Café ne'ebé agora iha tiha ona pozisaun di'ak ho golu rua. Ita haree bola out ohin, bola out ohin, FC Vila Ataúro mak soe bola ba laran, bola nafatin agora iha FC Café nia área, kuaze FC Café okupa bola iha minutu sira ikus ne'e. Maibé dala ida tan ezekusaun bola mak ladún efetivu iha área defeza, no mós área penalti husi kampu rua ne'e. Ita hein tan minutu sira tuirmai, sé loos mak sei iha oportunidade hatama golu. Akontese bola kona jogadór ida nia hirus-matan ho maka'as kedas, se la sala husi nia jogadór rasik. Ne'ebé bainhira pasa bola, jogadór ne'e prontu tiha ona iha kedas nia oin, ne'e bola kona kedas nia hirus-matan ho maka'as. Nia jogadór ne'e monu kedas. Nia bele rekupera fila fali atu kontinua jogu ida-ne'e. Ou karik treinadór deside atu halo substituisaun ba jogadór ida-ne'e. Árbitru kontinua halo observasaun, ita hein karik nia bele rekupera. Hetan mós tulun husi médiku ida. Parese ke bele rekupera fila fali jogadór númeru 9, FC Café. Juvencio Casimiro, jogadór númeru 9. Sempre halo jogu duet perigu ho jogadór númeru 10, ne'ebé foin sai tiha ona husi kampu tanba iha hetan substituisaun. Númeru 9, Casimiro, no númeru 13 husi FC Café, sempre jogadór ida ne'ebé perigu bainhira sira halo atake ba kampu FC Vila Ataúro. Dari Casimiro tama fali ona ba kampu, signifika nia kondisaun sei normál hela atu bele avansa, ezekuta bola ida-ne'e to'o remata. Ita haree tiru bola dook no aas maka kontra atake entre jogadór, na'in jogadór klube rua ne'e. Casimiro nafatin iha ne'ebá, númeru 8 agora pasa kedas ba oin. Kuidadu tebetebes iha ne'ebá jogadór Vila, ba tan jogadór númeru 7. La konsege avansa tanba FC Vila, númeru 14, konsege salva tiha bola husi sira-nia área defeza no bola out. Agora iha hela pozisaun out tan, ita haree direitu ba FC Café atu soe bola ba kampu laran. Númeru 3, avansa kedas ba númeru 11 iha ne'ebá, maibé la konsege tanba nia mesak mak iha pozisaun ne'ebé loos, fila fali agora Coco FC Vila sempre avansa ho sira-nia fíziku ne'ebé prima desde jogu inísiu. Coco tiru ba oin ho tarjetu bola aas, maibé la konsege, númeru 8 agora okupa bola. Ba kedas númeru 9, atensaun, iha ne'ebá jogadór númeru 7 husi liman karuk, maibé la konsege tanba defeza lee tiha ona pozisaun husi jogadór FC Café. Fila fali okupa bola FC Café, maske ohin hetan kontra-atake, FC Café kontinua iha komitmen atu okupa bola iha jogu sira. Minutu ida-ne'e ita haree agora FC Vila Ataúro okupa bola, Coco halai individualmente, maibé susar tebes, tanba iha ne'ebá iha tiha ona FC Café prontu atu dada tiha bola husi jogadór ne'e nia ain, bola out. Dala ida tan bola out ba FC Vila Ataúro. Númeru 9 agora. Ba númeru 7, target númeru 11, mas agora akontese offside. Offside ba númeru 11, ne'ebé tama uluk tiha ona bola iha kampu FC Vila Ataúro, nune'e árbitru deside fó kastigu ba nia. Númeru 10 agora. Kuidadu tebetebes, tenke iha atensaun, tanba jogadór FC Café nakonu iha área ne'ebá. Númeru 9 agora. No, la konsege entra bola tanba hetan atake derrepente husi kotuk, la hatene akontese ona, mas ainda Vila Ataúro, Coco atu desenraskan bele hatama golu, kuidadu tebetebes FC Café. FC Café, kuidadu tebetebes, Vila Ataúro, Coco pasa bola badak. Jogadór na'in rua ataka malu no jogadór Café númeru 10. Jogadór númeru 10 husi Vila Ataúro kuaze monu dala lima tiha ona. Jacinto Carvalho kuaze monu dala lima tiha ona iha kampu laran tanba sempre hetan atake husi FC Café. Ita haree jogadór númeru 10, jogadór ne'ebé kreativu tebetebes, jogadór ne'ebé iha talentu jogu kapás. Nune'e sai tarjetu ba jogadór sira FC Café atu sempre taka nia dalan para labele avansa ba oin. Ita haree protestu mai husi FC Café. Treinadór FC Café ne'ebé halo protestu uitoan ba árbitru sira relasiona ho desizaun ne'ebé nia foti husi atake jogadór na'in rua ne'ebé halo jogadór ida monu tiha. Ita hein rezultadu ka desizaun saida husi árbitru, mais ou menus, sempre tenke bazeia ba regra husi FIFA kona-ba sansaun saida mak árbitru tenke fó ba jogadór ida ne'ebé halo sala. Ita espera katak sei solusaun. Minutu-minutu sira tuirmai, minutu-minutu sira desizivu. Ita haree jogadór ida foin rekupera tan fila fali. Situasaun manas uitoan tanba árbitru ho treinadór halo diskusaun ho lian maka'as uitoan tanba de'it jogadór na'in rua halo atake ba malu no jogadór ida konsege monu iha kampu laran. Jogu atu hahú fila fali ona, tiru livre ida ba FC Vila Ataúro. FC Vila Ataúro. Tiru livre ida. Tenke kuidadu tebetebes tanba iha ona etapa joga ho emosaun, ne'e mós dala ruma bele la rezulta golu. Falta uitoan de'it. FC Vila Tauru bele loke tan golu ida iha minutu-minutu sira ikus jogu segunda parte ida-ne'e. Ita hein to'ok karik Ataúro bele halo empate 2 a 2 iha minutu sira ikus ne'e. Ita hein took, kuidadu tebes, ita haree Ataúro halo sala uitoan, nune'e FC Café koko okupa bola, ne'ebá númeru 11 agora okupa bola, tiru maka'as kedas iha ne'ebá. Árbitru deside offside. Bola husik hela lalais iha ne'ebá, jogadór númeru 19 ba númeru 10, Casimiro. Númeru 10, Casimiro, la konsege lori bola ho di'ak, tanba sei trava fali bola, nune'e iha situasaun hanesan ne'e, jogadór sira sempre pase joga ho emosaun. I bele akontese la kontrola bola ho di'ak, Ataúro agora iha pozisaun di'ak, halo atake maka'as ba ne'ebá, sorte di'ak, guarda-rede simu tiha bola ho seguru, konsege salva tiha rede husi golu mai husi FC Vila Ataúro. Iha kampu sorin mós preparadu tiha ona jogadór númeru 18, ne'ebé la kleur tan sei substitui jogadór númeru 8 husi Vila Ataúro iha minutu sira ikus ne'e. Ita hanesan baibain, substituisaun jogadór ne'e sempre iha tarjetu atu rekupera forsa iha kampu laran no mós sei bele rezulta golu ida husi jogadór sira ne'ebé foin tama. Maibé ida-ne'e estratéjia de'it husi treinadór sira ne'ebé baibain observa jogadór sira kampu laran, no sira hatene saida mak sira bele deside substitui ou defende jogadór iha kampu laran. La kleur tan, númeru 18 tama, no númeru 8 dada sai husi kampu. Bola out. Vila Ataúro sei bola. Ba kedas númeru 10, Casimiro, la konsege okupa bola. Númeru 9 agora. Kuidadu tebetebes tanba iha ne'ebá iha ona defeza husi FC Vila Ataúro. Ita la hatene, Vila Ataúro tebe duni jogadór FC Café ou iha asaun ida finjidu monu, maske la kona nia ain, tanba ita hatene iha ne'ebá iha tiha ona área defeza, tátika ida-ne'e dala ruma sempre mosu husi jogadór sira atu bele atrai árbitru nia desizaun. Se árbitru deside katak sala ne'e mai husi jogadór Vila Ataúro, signifika sei iha xuta livre ida husi área ne'ebá, ne'ebé besik kedas área defeza no área penalti FC Vila Ataúro. Perigu tebetebes bainhira halo xuta livre iha área ne'ebá, ita haree jogadór númeru 7, FC Café, rekupera fila fali ona. Árbitru deside duni atu iha xuta livre ida ba FC Café. Xuta livre ida husi FC Café. Hafoin jogadór númeru 7 monu iha área ne'ebá tanba hetan atake husi jogadór FC Vila Ataúro. Koko taka metin dalan iha área labele liu ho livre, maibé iha ona jogadór FC Café na'in-tolu kedas, númeru 11, númeru 3, númeru 8, ne'ebé preparadu iha ne'ebá. Se xuta livre ida-ne'e xuta kedas ba oin ou pasa badak. Xuta maka'as kedas ba oin, maibé ladún efetivu, bola aas liu husi rede, nune'e bola out. Ita haree guarda-rede pasa bola badak de'it. I Vila Ataúro okupa bola, tenke kuidadu mós, avansa kedas tiru aas ba oin. Café agora okupa bola, pasa badak, okupa bola, pasa badak, kuidadu Ataúro, iha ne'ebá, iha tiha ona jogadór na'in hira kedas, nafatin, iha pozisaun di'ak, númeru 11 agora, koko pasa fali ba ne'ebá, maibé Offside. Bola tama, ema tama uluk tiha ona bola. Nune'e trava tan FC Café atu ameasa rede husi FC Vila Ataúro. Tiru aas dook kedas ba área FC Café. Kuidadu tebetebes, kabesada na'in rua, iha ne'ebá atrai mós adeptu sira. Iha ne'e, númeru 10, númeru 9, atu dehan númeru 9, bola out. Kuidadu tebetebes. Kuidadu tebetebes, númeru 7 agora. Númeru 7 okupa bola, kuidadu tebetebes, númeru 7, iha ne'ebá númeru 11, sela-sela pasa bola ba kotuk. Tenta atu dada bola no xuta kedas ba rede, maibé la konsege. Telespetadór sira, ita haree agora jogu besik atu remata fali ona. Árbitru aumenta tan minutu 3 de'it ba jogu segunda parte ida-ne'e. Dala ida tan árbitru aumenta minutu 3 ba jogu segunda parte ida-ne'e. Se karik FC Café defende golu rua, signifika FC Café sei manán jogu lokraik ida-ne'e no iha direitu atu hetan tikete, atu hetan billete ba jogu finál ne'ebé sei akontese iha loron 30 fulan Agostu, semana rua tuirmai. Se karik FC Vila Ataúro aumenta tan golu ida, signifika sei empata 2 a 2. Ida-ne'e sei dada tan tempu, aumenta tan tempu ba jogu lokraik ida-ne'e. Ita haree akontese protestu ba árbitru, tanba bola maun, maibé árbitru la fó resposta. Árbitru la fó resposta. Ita haree árbitru la atrai. Ita haree árbitru halo protestu. Ita haree jogadór halo protestu, ba to'o treinadór mós halo protestu ba árbitru, tanba la konsege, karik halo desizaun di'ak, ne'e halo situasaun ida-ne'e manas uitoan, iha ne'ebé obriga autoridade seguransa tenke tun ba kampu atu hakalma situasaun. Ita haree adeptu sira mós tun ona husi tribun leten. Árbitru sira koko tun husi tribun leten hodi halo atake mais ou menus ba situasaun ida-ne'e, maibé konsege hakalma tiha situasaun ida-ne'e. I jogu kontinua la'o. Ita hein de'it minutu ida rua tan, jogu sei remata tanba árbitru aumenta de'it minutu 3 ba jogu lokraik ida-ne'e. I la iha dúvida ona katak jogu ida-ne'e sei lori sorte di'ak ba FC Café, ne'ebé sei manán jogu ho golu 2 a 1. Hadau malu iha sorin ne'ebá, falta de'it uitoan atu FC Vila Ataúro hatama tan golu ida, nune'e golu sai 2 a 2, maibé la konsege. Jogadór na'in rua husi FC Café no FC Vila Ataúro monu iha kampu laran, besik loos área penalti FC Café ne'ebá. La hatene saida mak akontese, maibé iha kabesada bola hamutuk iha momentu hanesan. Nune'e sira na'in-rua hetan aleijadu hotu. Ita haree árbitru huu tiha ona, árbitru naruk dala ikus. Árbitru dala ikus, huu dala tolu, hodi hakotu jogu segunda parte iha lokraik ida-ne'e, no ne'e mós hakotu jogu semifinál iha lokraik ida-ne'e, ne'ebé ekipa husi FC kafé mak sai manán-na'in iha lokraik di'ak ida-ne'e ho golu rua, entretantu FC Vila Ataúro ho golu ida. Hanesan ita haree ohin katak iha segunda parte ohin. Iha segunda parte ohin jogu namanas uitoan tanba situasaun udan tuir kedas ho rai namdoras. Tuir tan ho protestu husi treinadór husi FC Café, no mós treinadór husi FC Vila Ataúro. Ne'ebé halo protestu maka'as bainhira akontese maun ida karik hanesan ne'e iha área defeza husi FC Café, maibé árbitru la huu. Ida-ne'e tuir opiniaun ka tuir observasaun husi jogadór sira FC Vila, no mós husi adeptu sira FC Vila Ataúro. Ita haree FC Café kontente tebetebes, sira foin fó onra ba adeptu sira ne'ebé nakonu iha tribun ida-ne'e, tanba sira sai manán-na'in. No mós ita haree jogadór sira husi FC Vila Ataúro triste uitoan, tanba la konsege manán jogu iha lokraik ida-ne'e. Desde Vila Ataúro luta maka'as desde jogu primeira parte to'o segunda parte, maibé bola sempre bola, desizaun ikus sempre hira minutu i sé mak hetan nia mak sai manán-na'in. I realidade FC Café konsege koleta, konsege rekolla golu rua, no FC Vila Ataúro rekolla golu ida, nune'e FC Café mak sai manán-na'in i iha direitu atu avansa ba jogu finál ne'ebé tuir planu sei akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Di'ak, ami sei koko atu hakbesik an ba treinadór husi FC Café no mós treinadór husi FC Vila Ataúro, karik atu husu took sira-nia opiniaun took kona-ba observasaun kona-ba oinsá jogu lokraik ida-ne'e. Entre agora, señór Oscar Lima. Oscar Lima, eis-jogadór, eis-prezidente Klube Café, avansa ba oin, ita haree jogadór FC Café sira kontente tebetebes iha kampu laran ne'ebá. No Obrigadu. Sin, sin. Di'ak, di'ak. Oke, oke, di'ak, obrigadu. Di'ak, obrigadu barak ba telespetadór sira ne'ebé agora daudaun sei nafatin akompaña transmisaun direta televizaun Timor Post live streaming ida-ne'e. No mós obrigadu barak ba adeptu sira iha kampu laran, liuliu iha tribun Loromonu ne'ebé sei kontinua dixiplina iha tribun nia leten, no la halo asaun ida ne'ebé bele hamosu tristeza i ou bele hafo'er liga, Kopa tinan ida-ne'e. Ita haree jogadór sira husi Vila Ataúro avansa ba oin mós ho tristeza, balu tanis tanba konsege, tanba derrota iha momentu ida-ne'e. Maibé sira hetan aplausu maka'as husi adeptu sira iha kampu ida-ne'e. Ita haree sira sei halo, sira sei hato'o onra ba telespetadór sira, no mós onra ba adeptu sira ho matan-been nakonu iha ne'e. Ita telespetadór sira husi Vila Ataúro karik asiste jogu ida-ne'e mós sei espresa sira-nia tristeza. ba sira-nia jogadór favoritu sira ne'ebé tinan ida-ne'e kontribui ba Kopa Liga Ermera husi Estádiu Café Gleno Ermera. Ita la presiza atu triste tanba FC Vila Ataúro sei iha oportunidade atu joga tan iha jogu tuirmai, hodi hadau malu manán-na'in datoluk ka juara tiga iha Kopa Asosiasaun Futeból Ermera tinan ida-ne'e. Ita haree iha ne'ebá prezidente Asosiasaun Futeból, eis-prezidente Asosiasaun Futeból FC Café, ne'ebé fó tiha ona onra ba sira iha ne'ebá. Karik. Ho ita-nia prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, atu fó nia komentáriu kona-ba saida mak akontese iha jogu ne'e ka jogu tuirmai entre klube ida ne'ebé ita sei hein uitoan, tanba sei iha hela prosesu ida sira halo espresa sira-nia sentimentu. Entaun, di'ak, prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ita foin liu tiha jogu dahuluk semifinál dala ida-ne'e. I ita haree katak jogu ida-ne'e interesante tebes tanba maske iha udan, konsege. Saida mak ita observa jogu primeira, ya, etapa semifinál? Uluk nanain, ita haree, ita orgullu tebes tanba depois de ita realiza Kopa Asosiasaun, husi faze apuramentu, mai oitavu finais, no agora tama ba iha semifinál. Ita haree katak, wainhira tama iha semifinál, ita haree katak ekipa rua ne'e hakarak hatudu sira-nia performance ne'ebé mak di'ak atu oinsá mak bele atinje ba iha odamatan finál nian. Tanba ne'e mak ita haree katak ekipa na'in-rua ne'e jogu ne'ebé maka kapás, i furak tebetebes, i maibé determina 90 minutos mak termina jogu iha kampu laran. Ita haree katak klube rua ne'e kuaze iha forsa hanesan, maibé ita haree mós katak sira halo protestu dala hira kedas ba árbitru ne'ebé lidera jogu ida-ne'e, oinsá ita haree, ita-nia pontu de vista mós kona-ba ida-ne'e? Sin, ita haree katak kualkér desportu, liuliu iha futeból, ita haree katak desizaun ne'ebé maka árbitru sira foti, ne'e desizaun ne'ebé maka klaru ona. Ne'ebé maske iha buat barak ita presiza hadi'a, maibé dala ruma ita mós tenke hatene oinsá maka regras, kritériu iha futeból nian. Tanba ida-ne'e maka ita haree katak desizaun ne'ebé maka árbitru foti, ida-ne'e maka desizaun loos ne'ebé maka hanesan árbitru foti iha kampu laran. Ya, prezidente, jogu tuirmai aban entre klube ne'ebé? Aban jogu ba faze segundu ba semifinál entre FC Leopá husi munisípiu Likisá, no sei hasoru FC Maubale husi munisípiu Dili. Sin. Depois de jogu segundu aban, bainhira loos mak sei termina jogu Kopa Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera ida-ne'e? Iha ne'e ita tenta hela oinsá maka atu bele finaliza lalais iha Kopa ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita planu hela iha dia 20, loron FALINTIL nian. Maibé tanba iha kestaun téknika balu, entaun ita presiza preparasaun di'ak, entaun sei realiza ba iha terseiru lugár ne'e sei joga iha dia 28 de agosto, no finál sei realiza iha dia 30 de agosto iha fulan ida-ne'e nia laran. Prezidente, ita-nia telespetadór sira kontinua akompaña live streaming ida-ne'e, liuliu Kopa Asosiasaun Futeból Ermera, liafuan ruma ba sira atu kontinua pasiénsia to'o finál ne'ebé sei realiza loron 30 tuirmai. Sin, uluk nanain ha'u hanesan prezidente asosiasaun, hanesan responsavel másimu ba atividade futeból iha munisípiu Ermera, sente onra boot tanba populasaun no amante hadomi futeból iha munisípiu Ermera, durante husi faze apuramentu mai iha oitavu finais no tama iha semifinál ne'e, sira kontribuisaun maka'as tebetebes Liuliu fó suporta ba ekipa ne'ebé maka joga iha kampu. Ida-ne'e sai hanesan orgullu boot. I depois ita haree katak atividade desportu ne'e la'o, ami hetan apresiasaun boot husi adeptu sira hotu, no mós komunidade, líder lokál iha munisípiu. Sira hakarak ezije katak se bele karik, torneiu, kampeonatu hanesan ne'e kontinua beibeik. Labele tinan dala ida, mas tenke kontinua beibeik para oinsá bele anima ita-nia komunidade sira iha baze. I no mós ita bele preparasaun jogadór ne'ebé di'ak hodi prepara ba eventu nasionál nian, no mós eventu internasionál. Ya, obrigadu barak, Prezidente, ba ita-nia observasaun, no mós ita-nia mensajen ba telespetadór sira iha uma, no mós adeptu sira karik iha kampu laran ida-ne'e. I dala ida tan, obrigadu barak ba telespetadór sira ne'ebé akompaña transmisaun direta ida-ne'e husi Gleno Ermera, udan daudaun, i lori ekipa produsaun ne'ebé servisu lokraik ida-ne'e, dala ida tan hato'o obrigadu ba ita-boot sira-nia kontribuisaun, ita sei hasoru malu fali iha jogu tuirmai, i adeus. Di'ak, desde ke ita foin remata entrevista ho Prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ha'u sei hetan oportunidade ida atu entrevista treinadór husi FC Café. Ne'ebé iha ne'e ona, ha'u koko atu hakbesik ema husu netik nia komentáriu kona-ba. Di'ak, boa tarde. Ba FC Ermera. Saida mak ita observa iha lokraik ida-ne'e jogu entre FC Ermera no mós FC Vila Ataúro, to'o bele rezulta 2 a 1 iha jogu lokraik ida-ne'e? Iha parte ne'ebé mak ita haree husi inísiu kedas, primeira parte ita haree jogu ne'e furak tebes, tama-tama ho ekipa husi Ataúro nian halo ultrapase ne'ebé mak lais liu. Bele sira bele hetan foin ne'ebé mak sira iha minutu 3 nia laran sira hatama golu. Ida-ne'e falla ba ami-nia defeza kotuk ne'ebé mak na'in hira husik hela avansadu husi Ataúro nian bele ho susesu hatama golu. Ida-ne'e la, maibé ida-ne'e la impaktu ba ami tanba ami treinu di'ak, ha'u fiar katak ha'u-nia jogadór sira sei hatudu jogu ne'ebé mak di'ak iha minutu-minutu tuirmai, ne'e rezultadu iha primeira parte ami konsege duni hatama duni golu ida, halo empata 1-1. Ba segunda parte ami hadi'a ami-nia jogu, ami hadi'a ami-nia jogu klaran, ami halo moris tan iha ne'e, ami bele hetan tan iha poin ida iha segunda parte nia laran. I no mós ita haree, desde ke jogu la'o di'ak, ita-boot konsege halo FC Vila Ataúro derrota. Maibé ita mós haree katak iha protestu husi treinadór rasik, la'ós de'it FC Café, maibé mós husi Vila Ataúro ba árbitru. Saida mak akontese ho ida-ne'e? Ha'u sente ida ohin iha Vila Ataúro nia treinadór hatudu ne'e, ha'u sente atitude ne'ebé mak ladún di'ak ba iha futeból. Tanba ita haree jogu ne'e di'ak, iha parte ne'ebé mak wasit sira foti, iha parte ne'ebé mak wasit la foti. Ne'ebé ita tenke haree, wasit la'ós Maromak, wasit la'ós matan moos demais para atu foti. Ne'ebé iha parte ida ha'u haree Ataúro nian hakilar, hakilar, hakilar dehan liafuan ne'ebé mak ha'u ladún komprende, mak sira hatrona, ne'e mak sira bele fó kartu ba Ataúro. Maibé Ataúro nia treinadór mós, hanesan ho tempu ne'ebé maka mínimu lia hotu ona, hanesan nia emosionál sa'e, la kontrola. Ne'e ida-ne'e nia foti desizaun ida-ne'e, ha'u sente ida-ne'e ba treinadór hotu-hotu, mós sei bele sei akontese. Iha karik iha tempu ne'ebé badak, kuandu akontese falta, ou akontese bola sira mate, mate, bola ne'ebé mate. Árbitru la huu, ida-ne'e iha treinadór nia reajen ba wasit, wasit. Ita konkorda katak desizaun árbitru mak desizaun ikus, labele iha protestu husi ema hotu? Ha'u sente mai ha'u-nia an rasik, ha'u sente ida-ne'e ha'u konkorda, tanba sira iha ohin kedas ha'u dehan wasit la'ós ema ne'ebé maka perfeitu. Ne'ebé nia foti, buat ne'ebé mak desizaun ohin ne'e loos, tanba sira nia mós poténsia ema atu kontrola jogadór, ou atu kontrola treinadór, ou atu kontrola adeptus. Ida-ne'e nia foti ida-ne'e para halo hamate tiha, hamate tiha, labele iha mosu entendimentu ne'ebé mak ita la espera atu mosu. Obrigadu barak ba treinadór, obrigadu barak ba ita-nia kontribuisaun ba Kopa Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera. Ita sei hasoru malu fali iha finál tuirmai. Di'ak, obrigadu barak, ida-ne'e mak entrevista badak ho treinadór husi FC Café. Ha'u koko fila fali ho treinadór husi Vila Ataúro. Karik nia iha komentáriu ruma. Di'ak, Vila Ataúro, oinsá ita-nia observasaun jerál kona-ba jogu lokraik di'ak ida-ne'e? Tuir ha'u-nia observasaun, jogu ne'e kapás tebes, maibé iha parte ida ami mós lakon husi ema balu la mai, balu bá tiha rai-liur ne'ebé ami jogu mais nena. Ami fó parabéns ba Café. No mós ami jogu ohin ne'e ha'u sente kapás tebes, maske ami lakon, maibé pontus balu ami di'ak liu sira uitoan. Tanba ita haree husi jogu primeira parte, tama minutu 3 de'it, FC Vila Ataúro konsege hatama golu primeiru. Ne'e loloos ne'e oportunidade ba ita-boot sira atu bele kontinua fanu espíritu, bele sai vensedór. Mas ita, iha ikus ita mós halo protestu ba árbitru, saida mak akontese iha ne'e? Iha primeiru parte ami, iha 3 minutus ami hatama golu ne'e, kontente, fó semangat ba ami-nia jogadór sira hotu, maibé iha parte da arbitrajen sira, ita ema iha sempre iha sala hotu, maibé la hatene buat sira mak ne'e paling, ya, se kesalahan ne'e tempu mai ha'u hakarak arbitrajen sira hadi'a tan sira-nia frakeza ne'ebé mak agora daudaun ohin sira halo ne'e, ha'u hakarak sira hadi'a di'ak liután. Saida mak ita espera iha jogu tuirmai, tanba ita sei oportunidade atu bele joga tan iha finál, liuliu hadau malu iha juara ketiga. Ya, ami hakarak sai manán iha juara tiga. Ne'ebé agora ami sei iha preparasaun tanba iha sei hela semana rua tan. Ya. Ne'e, ami prontu para atu joga iha buka terseiru lugar. Obrigadu barak ba treinadór, obrigadu barak ita-nia kontribuisaun durante jogu Kopa Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera. Ita sei hasoru malu fali iha jogu finál tuirmai semana oin. Obrigadu barak. Ya. Ida-ne'e mak entrevista dala ikus ona ho treinadór FC Vila Ataúro. Ami sesa an ona husi ground transmisaun direta ne'e tanba udan boot kontinua akontese iha sidade Gleno. Adeus, ita hasoru malu fali iha programa tuirmai.